Viia le Atua i lenei taeao matagofie, taeao foi na saunia ma tapenaina e lou Atua ma lo tatou Atua, ia mafai ai foi ona tatou fesilafai i luga o galugalu o peau o le ea. E viia ai le Atua, talitonu foi e i ai nisi o feagai ma loimata maligi, ia ae paga lea, ia tatou te talia so o se vaega, ia ona pau lava lea o le auala soalo tatou te feiloai ai mo le tatou Atua. O fai mai Paulo o le tatou o ese lava ma lenei olaga, ia ona tatou feiloai lea ma ia. A o le a tuuina atu ma le faaaloalo le susuga i le Alii Aoao ia Soalo, ia na te taitaiina i tatou te tatalo, ia ona tatou amata ai lea. Ma lou faaaloalo Soalo. Viia Viia o matou agaga ia te oe lo matou Atua, aua e lelei lava oe. Praise the Lord. Faafetai tele lava i lou agalelei i lenei taeao fou. Hallelujah. Matou ulia mai foi ma alafai mai lenei aso gafua. Amen. Faafetai tele lava le Atua i lou agalelei, lou alofa faasoa i lo matou ola. Se vavega lava ia i matou, ae matou ala mai lea taeao ma lea taeao. Amen. Le manava ola, o le ola tului, o le ola faaopoopo. Se viia lou suafa Iesu. Faafetai Lava le Atua, a faaleo pea ui lava ina fetaiai lou aiga o ou tagata faatuatua i le lalolagi lenei. Tiga ma faigata e le gata i tiga o le soifuaga, a o le tiga mutuitui o le oti. Le Atua, matou faafetai lava ia te oe i mea uma. Ua uma lava ona e faataoto ia i matou, o au fuafuaga uma lava le Atua. Amen. Aua o le matou taunuuga lava, o le lagi ma le ola e faavavau. Yes. Ala foi lea matou te tapenaina ai o matou tagata i le lalolagi. Sauni ai matou i so o se taimi, e ala i lau upu ma lau afioga. E leai lava so matou malosiaga. Hallelujah. Asi lava lo matou malosiaga le Alii e o lau afioga, o lau Tusi Paia ua uma ona e aumai mo i matou, faataoto ai fuafuaga uma lava i te finagalo ai lo matou ola. O le samala e nuti ai papa, o le vai e tafe fetafe i ai o au faamanuiaga ia i matou. O manuia le Atua e ala i lau afioga. Hallelujah. Matou valaau i lau afio lenei foi taeao agalelei mai. Amataina foi nei polokalama, tatalo i lau faauuga e le gata i lau auauna. Faatonu le Atua ia Mike Brunetta ma le auaunaga e pei ona i ai le Global Kingdom TV Channel. Lona faafoefoeina, ia i ai lou agalelei faalaulelei i luga o ala o le ea e agai atu ai nei polokalama. Faamanuia foi ia i maua, faamanuia le taitai nei, aemaise o le alu a lau upu, le Atua, i luga o le ala faasalalau o lenei aso. Ia i ai lou agalelei. Faamanuia mai le Atua, lei foi faafofoga a lau atunuu, o lau fanau, e fai lava lenei auaunaga le Atua i so o se auaunaga ma au mea mamae ia i latou ma ua faapelepele ia i latou, ia i ai lou agalelei faamanuia, i ai lau faauuga, ia i maua uma na faia lava lenei polokalama, tumau atu lava ia te oe lou viiga, a o manuia i luga o lau fanau. Talo leo valaau ma ole ale lou suafa Iesu. Amen. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Ia i le suafa manumalo Iesu Keriso, ia e avea ai maua ma le susuga i le Alii Aoao ia Soalo, ia e fai ma sui ia o le Global Kingdom TV Channel, ia i lana polokalame o le malu taeao faaleagaga. Ia e soosoo a tauau atu ai e tusa ma polokalame sa amataina mai lenei taeao. Tuuga i faafeagaiga ia Ualesi mai Samoa e ala i le tutu tuutuu i le afi. Ia soo mai lea ma le ala o i ma apaau o le talalelei. Ia a lea ua soosoo atu le malu taeao faaleagaga. Ia le polokalame fai o lenei taeao faatalofa atu ai Samoa mai ou faatumutumuga. Ia se i oo lava i ona iu. Faatalofa atu le lau o le talalelei i ona tulaga faalupea. Ia faatalofa atu foi le aiga o le Faatuatua po o le aiga o Keriso. Ia o mafuta mai i lenei taeao, koe lava se mea ia o lo o e maua mai ai lenei auaunaga le Global Kingdom TV Channel. Ia matou te faatalofa atu i le suafa o manumalo Iesu Keriso. Malo le soifua, malo le lagi mama, viia le Alii. Faatalofa atu foi i tatou sponsors. Ia ua maualuga foi le viiga o le Atua le tou pito laau. Ia o tatou nutimea faatasi ai. Ia ua lava le Atua ma lona malo. Amen. Faatalofa atu foi nai maua a matua faaleagaga. Ia i Pitone Samoan Assemblies of God. Ia i nei Lower Hutt. Amen. So ai le susuga i le faafeagaiga ia Maia Maoka ma le faletua ia Nufou. Ia o nai o matou matua malolo, manumalo ia Pastor Pele. Ia ma si o matou tina ia ia Felila Fontia Pele. Faafetai le lua tatalo, faafetai le lua tapuaiga. Ia ma maualuga ai pea le viiga o le Alii, aemaise foi le Carpenter's House i Stocks Valley. Ia i nei ai Lower Hutt. Ko Upper Hutt. Lower Hutt. Hallelujah. Ia, suai foi le susuga ia Daniel ma le faletua, ai matua matutua, malolo, ia Lena ma le faletua, ia aemaise le paia le Ekalesia i ona tulaga faalupelupeina. Faafetai le tuutatalo, faafetai le tapuaiga, ia a o alofaiva, tama fanau Ekalesia, ia aua ia ma lona Malo. Faapitoa le faatalofa i le susuga i le faafeagaiga ia Mike Buretta, ma le faletua ia Sarah ma le nofo alo. Ia, viia le Atua, aemaise foi le aufaigaluega, susuga foi ia Fiu Vaasilifiti ma le faletua ia Ana, ia o lo o galulue mai le Wemelfa Assemblies of God i Aukilani, ia aemaise foi le susuga i le Fuimono, ia, na Tasi, le susuga ia Fuimono Lale ma le faletua ia Litasi mai Malo Tele i Ausetalia i Brisbane. Faafetai le tatalo, faafetai le tapuaiga, ia, viia ai le Atua i le tatou galuega fai. Amen. Faatalofa atu foi i lau susuga le Alii Aoao, le Alo. Amen. Faia le upu a le lomatua le matou nuu, you so beautiful Oh, this thank you morning. so much. Ia velo mai lou ao. Hallelujah. Manuia le lagi matasi. Ia le Alii, o fo te i ki matou so alo e masani a le nanunanu le I i Faafaaga foi lea sa i ai fai. Ia viia le Atua, malo faafetai lale i le susuga i le faiaoga. Ua i ai faifeau e whakasa matou whamaru. Ia, ia la ua malolo manumalo. E le mafai lava na le ganu na maloa. Faa-Samoa le lauga, faa-Peretania le lauga. Ia leaga o le nuu e o lo o tu ai ia hotel tetele i Savaii. Ia, e tele ia, Amen. manaia, ma e tele vaega ia e taua ai. Faatalofa atu ai lau susuga Soalo, viia le Alii. Viia le Atua, aemaise foi faafetai o lea ua tatou toe feiloai ulale. Ia. I luga o feau galugalu o le ea, ia aemaise foi o le silasila ma le feifaafofoga mai a le tatou atunuu, ia aemaise foi o paaga nei polokalame e masani ai. Ia ua e faatulima, ia ua e fola foi le tafala, ia ma e paetapu le vaofilifili o paia o le atunuu, mamalu o tatou atunuu o Samoa, ia aemaise foi ia o le au faafofoga ma le au faatuatua. Viia le Atua i lenei taeao fou, fai foi sa tou toe feiloai, pei foi lava na e faatulima, ia ma e oo foi i tulaga e pei ona i ai foi tulaga o le soifuaga nei, Ulale, ia i tulaga o le valaau a le Atua i le soifua ma le ola. Ia moni lava lau saunoaga, leai lava sa tatou tala e faia i lea vaega, pau lava le mea, ia oo mai foi le valaau a le Atua i lana ui o mai, ia tatou talia ma le agaga fiafia. E ala foi lea e ala ai ona tatou tapenapena e ala i le Afioga a le Atua, ia saunia pea i tatou i so o se taimi. E ile oo mai le valaau, ia ua lava tapena i ai tatou, a Ulale. Ia. Pei o le ala lava lea e tātā ai pea le logo a si toeaina o le matou afioaga. Oi. Ua mase ma fau. Se i tulou. O nai toeaina ia. Ia e pei o tua ia matou e i toeaina ia. Oi, o le logo la toeaina. E le o Masefau le Tutuila. E leai, e i ai foi le tala e fai i ina ia Masefau latou, ae pei o Mate ma Fau toeaina ia. O lo o tātā pea latou logo. Pei o le upu a le atunuu. O lo o tātā logo pea i latou, ia e tātā logo atu le aufaigaluega, ia aua le tatou agai atu, ia ma le tatou tulimatai po o fea lava le iuga. Ia ma lenei foi vaitau i le tele o mea e oo mai lale, Ioe, faigata ma tiga, aemaise o le faalogo ai o tatou taliga, Ioe. Ma vaai o tatou mata, e le o faigofie. Ia. E toe faigofie lona tulai mai, Ioe. faigamalo, tulaga o malo, tulaga o tonu o nuu, afioaga, ekalesia. Ia ua leai lava se mea e le loke e Satani. Oi. Ua makuai tago lava Satani e loke ia mea uma. Vaitau lea lea fai mai tusi a Ieremia, toe tasi lava le luluga e toe, a o mea uma ua luluina. Ia, e pei ona fai mai ai le perofeta o Ieremia. Tonu lava. O lea la ua amata luluga, ia ae toe tasi la le luluga lea tatou te faatalitali ai. Faatalofa atu foi le susuga ia Maiava Fetu Fou. Ia, aemaise foi le susuga i le faafeagaiga, le taitai o le laoai a le tupu, Ia, susuga ia Liseseo, o lo o mafuta mai Lisesio, ia viia le Alii, faafetai, malo le soifua, lagi e mama. O le tatou tusi faitau soalo, amen, o le tusi lea a le tama o Neemia, tatou 3 mo e 14. Ia leaga e fai mai lava le au komeni e ese le matagofie o lou siufofoga pe a e faitauina le tatou tusi soalo. Faafetai, Ia, faafetai. Atonu ia. Atonu foi o se mea alofa le agaga paia i loka. Oi, e uma foi le fai mai tala tusi paia faaaliga. E faamanuia le faitau e pei oe Faamanuia foi le faalogologo e pei o matou. Ia le Atua, ia le Atua, ia malo. O le muamua i sufa au. Ia, ia, ia. Ia muamua sufa, ia lelei. Ia faafofoga mai ia mo le faitauina o le Afioga Paia a le Atua mo tatou lenei taeao fou. Ona tutū lea i luga o Eliasipa le faitaulaga sili ma ona uso o faitaulaga, ma ua latou faia le faitotoa mamoe, ua latou faapaia ai, ua latou faatuina foi ona puipui e oo i le olo i meaa, ua latou faapaia ai e oo atu i le olo o Hananiali. Na te aupito ane ia te ia o tagata o Ieriko, na te aupito ane ia te ia i latou o Sakulo, le atalii o Imeru, a o le faitotoa o ia na faia lea i le fanauga a Hasenaa. Latou faatatauina ona laau, faatatauina ona laau ma ua latou faatuina ona puipui o ona faamau ma ona faamau faalava. Ua ati aupito ane ia te i latou o Meremota le atalii o Uria, le atalii ia o Kosa. Ua ati aupito ane ia te i latou o Mesulama le atalii o Perekia, o le atalii ia o Mesesapelu. Ua ati aupito ane ia te i latou o Satoka le atalii o Paana. Ua ati aupito ane ia te i latou o tagata o Tikoa, a o latou alii, ua latou le fesoasoani i le galuega a lo latou alii. Ua fai e Ioata le atalii o Pasea ma Mesulama le atalii o Pesakia le faitotoa tuai, na ia faatatauina ona laau, ma ua la faatuina ona puipui ma ona faamau ma ona faamau faalava. Ua ati aupito ane ia te i laua o Melatia le Kipeona, ma Iatonu le Malono, o tagata o Kipeona, ma e o Mesepa, ua oo i le nofoalii o le alii pule i ona tala mai o le vaitafe. Ua ati aupito ane ia te ia o Usialu le atalii o Haraia, o lo le au tufuga fai mea auro. Ua ati aupito ane ia te ia o Hanania le atalii o le tasi o le au fai mea manogi, ua tuua, na tuua foi e i latou o Ierusalema, ua oo i le pa lautele. Ua ati aupito ane ia te i latou o Refaia le atalii o Hulo, o le alii e pule i le tasi itu o Ierusalema. Ua ati aupito ane ia te i latou o Ietaia le atalii o Halumapu, i luma foi o lona fale. Ua ati aupito ane ia te ia o Hatusa le atalii o Hasepania. Ua toe ati e Malikia le atalii o Harima le Hasupo, le atalii o Pakamoapi, le tasi le tasi o o gapa ma le olo o gaumu. Ua ati aupito ane ia te ia o Saluma le atalii o Halokesu, o le alii e pule i le tasi itu o Ierusalema, o ia ma ona afafine, ua fai e Anuni ma tagata Sanoa le faitotoa o le manu, ua latou fai ai ma faatuina ona puipui ma ona faamau ma ona faamau faalava, o le afe, o le afe ma ona faamau faalava, o le afe foi o kupita i le pa, ua oo i le faitotoa o le otaota. Ua faia le faitotoa o le otaota o Malekai, le atalii o Rakapa, o le alii e pule i le tasi pitonuu o Petea Karema, na ia fai ai ma faatuina ona puipui o ona faamau ma ona faamau faalava. Faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o Lana Afioga, ia foi pea ma tumau ia te Ia Lona viiga e faavavau. Faatalofa atu i le uso a auauna, susuga i le faafeagaiga ia Fauea Filimaia Terry Fauea mai Brisbane, Ausetalia. Malo le soifua uso, viia le Alii. Faafetai ia faaaogaina foi lou soifua i le galuega a le Atua. Malo le tautua, malo le auauna. Viia le Alii. Amen. O le tatou faasoa i lenei taeao Samoa e faaupuina faapea, ua i le vaitau o le toe tulai mai. O lo o tatala mai ai le tatou tusi faitau, ia ona tutū lea i luga o Eliasipa le faitaulaga sili ma ona uso a faitaulaga ma ua latou faia le faitotoa mamoe. Amen. Manaia lea faitaulaga a Soana. Manaia tele. Aemaise foi ona uso a faitaulaga lea ua latou tutū faatasi ma Nehemia. Amen. Mataulia foi o Nehemia o ia o le tautuaina a le tupu. Ai faafetai ia uso a auauna latou te le ia faapena ona teena le finagalo o le taitai, aua o Nehemia o ia o le taitai, o lea na aumaia le faigamalaga lona tolu ina ua toe foi le tapeaga. O le uiga la o le upu o le igoa o le tagata lenei faitaulaga nei o Eliasipa, God restore, lona uiga o le toe o le Atua toe atinae, o le Atua toe fuatai. Amen. Pei o le uiga lea o le tatou faasoa i lenei taeao, ua i le tau, ua i le vaitau o le toe tulai mai. It is time to wake up. It is time to rise up. Ona ua sau le fili i lona malosi ma lona matautia. Amen. Le tagi le fai mai ai a Petelu, o lo o tagi e pei o se leaeona tagi e saili se tasi na te aina. O le faitau foi la le ausikola ua le toe savalivali le fili leaga o ona iloa ua puupuu ona aso ua lata mai lona iuga. A lea la e sau ai lona malosi e lepetia ma faaleagaina o tatou tagata, o tatou faatuatua ma le tatou talitonuga o le tatou Atua. A ua le taimi o le toe tulai mai. Lea la e tamo lea o Eliasipa, o le uiga o lona igoa God restore, so o le Atua toe atiae, o le Atua toe faafoisia, o le Atua toe fuataina. Amen. Ua i le tau lenei ua tatou i ai. Mea foi ua luluina Samoa, luluina atunuu o le lalolagi. Ua oo foi i totonu o mafutaga, totonu o aiga, totonu o ekalesia. E taunuu lava le upu a le Atua ua i le ua luluina mea uma. Faatali lea o le kerisiano, o le toe luluga lea e faatali ai le au kerisiano. Amen. A o le taimi la e tatau ona tatou ala mai, tatou tulai mai e pei ona tulai mai ai le faitaulaga lea o Eliasipa. Toalo i tapuni le mataupu e lua, ua uma le asiasiga a Neemia ma lana vaega, talofa le asiasiga na o i le pogisa. O le po lea na alu ai le asiasiga ina ia soo lelei le aai o Ierusalema po o faapei mai le matamataga, po o faapei mai pa, po o faapei mai faititoa o le pa, o le mea sa mimita i ai Isaraelu, leaga o le ata o le puipuiga o le saogalemu o tagatanuu o Ierusalema. Talofa, ua soloia pa, ua faatafunaina le aai, amen, ma ua faaleaogaina ona faititoa. Lea lea taunuu atu ia Nehemia, faafetai o le foi a le tama lea o a Selupapelu na alu ai faatu, toe atinae le malumalu ma toe fausia le malumalu. Fesoasoani atu ai ma le tama o Esera ma le tama o Iosua, toe atinae le tulaga faatapuaiga le nuu. Amen. Po tagata o Isaraelu toe faafoi lo latou tapuaiga, o lo latou ola tapuai lo latou Atua, leaga o 70 tausaga e le o lai oe i Atua o nuu ese po o lau eleele o nuu ese. Amen. E tau a, e tau fou se taimi e fai ai le tapuaiga. Tau saili se nofoaga e tapuai ai i le Atua. Amen. O le mafuaaga lea o le tulai mai le tama o Esera, e toe fuata'i le itū faaleagaga o le nuu o Isaraelu. Amen. Ae faafetai foi lana galuega sa fai i laueleele o tagata o nuu ese po o laueleele o nuu ese, e le i gata lana taulogologo i le upu o le Atua ma aoaoina ia le fanau laulaumaoa a e uiga i le upu a le Atua. Aua ne i galo ia te i latou e pese ai le au patupese i luga o aumai o Papolenia, Ierusalema, faapefea ona matou galo oe. Amen. Ona o a, o lo o faapena ona logologo puialii pea le upu a le Atua. E la ua tatou i ai i le vaitau lenei. Uma atu le leoleoga po uma atu le matamataga i le po lea, i le vaveao lea, tulai mai tagata o le latou vaega fai mai, inā tatou tulai ia ma faia le galuega ina ia aua ne i faalumaina i tatou. O le ata foi lea o le taulogologo a le Tusi Paia ma le Afioga a le Alii. Amen. O le vaitau tatou te tulai mai ai ina ia aua ne i faalumaina oe, aua ne i faalumaina i tatou i le taimi e lia ai le pū faauma a le Atua ua ape le fanau a le Atua ae tuu la taua. Ona a lea, ona ta maua lea le tagi auē. Amen. Ae manaia e ui lava o le po lea na alu ai le asiasiga soa. Ae faafetai ia Nehemia ma lana vaega e le i avea le pogisa e taofia ai le latou galuega fai tatau lava ona asia le aai. Tatau lava ona asia pa Ierusalema e fika ma fuafua i ai le latou galuega. Amen. Galuega lea e fai e le tiapolo o le mai e faapogisa o tatou mafaufau, faapogisa o tatou loto. Fai mai Iesu a sulu mai le malamalama e le e tetee le malamalama ona sola lea o le malamalama. Oi ona sola lea o le pogisa. Fai mai Iesu o outou o le malamalama o le lalolagi. Amen. So, e mea la tatou lenei vaitau o le malamalama o le lalolagi ala e tatau ona tatou tulai mai. E le o se taimi tatou te momoe ai faaleagaga, a o le taimi tatou te tulai mai ai. A Iosua, lea la la ta talatala ia taoi faititoa. A Amen. Se o tā matamata pe i ai se aoaoga tāua so alo foi tatou nei vaitau. Ia pei se faasoa so alo. Manaia, malo, faafetai mo lou tala mai o le ta tala mai o le ta mataupu e ala foi i le ta autu lea ta te vaavaai atu i ai. Ia aemaise foi o le faafofoga ma le silasila Samoa, ia aemaise foi o tama faatuatua i le ta autu manaia. O tatou i ai i le vaitau, vaitau o le toe fuataina. Ia, e leai lava se isi mea tatou te i ai i le taimi lenei, aua e pei foi ona saunoa le Taitai, Taitai nei, o le auaunaga lenei, e pei o le a lelei, o ulale a faapea e lelei le taitaiga e se taitai o se nuu, po o se Malo, a, po o se ekalesia, sole galulue fiafia uma tagata, a, e gaoioi uma tagata e loto ai tasi e fai ai le mea i le, i le leo o le taitai, a, ia ma le tulai mai o se taitai a, matalia ma le mataala, a, pei foi la ona i ai le tulai mai o Nehemia ia i lona faafoefoeina o nei vaega. O le mea e manaia ai le mea lea, o le tasi o le loto, a, one heart, a, e fai ai se mea. O le manaia ia o se galuega, ae tasi le loto e fai ai. Ae a eseese loa la loto, ia ua le manaia la se galuega, a, ia ona fai lea o lena galuega ma le le loto e tasi, ia e leai sona iuga ma sona taunuuga lelei. A o le manaia o le, o le, o le, o le ta autu aemaise foi o le mataupu ua tatou i ai i tulaga e pei ona tatou vaavaai atu lava i tulaga o le asiasiga lea na sau i le po e pei ona e talanoa i ai. Ia, o lea foi lava e matamata-alia mai lava Satani i vaega uma ia. A, o le manaia o se tamā, o se taitai, o se ekalesia, o se taitai i totonu o se aiga, o le tamā i totonu o le aiga. Na te oo uma lana vaai ma lana matamataga i mea o la e faaletonu o se aiga. A, e na te iloa ai ona vaai ma maitau ma faitau le mea lea e tatau ona fai le mea tulai. O le ai lava e tulai, o ai e tulai e fai mea ia? O le taitai, a, o le taitai, o le tamā o le aiga, a, o le faifeau, a, o le, o le, o le, o le taitai o le Malo, a, o ai na te faia? O le taitai. O le taitai lava pei, e pei o foi le upu a le Tusi a lelei le iliga o le pu, a, ia o ai se le fia tau, a, a lelei le iliga o le pu e taitai, ia, e o uma lava tagata e tau taua, a, la e vaai mai foi i tua o le taitai ia, a e le o se taitai palaai, a, e le o se taitai nofonofo, e le o se taitai filemu, a, ona lea tatou te vaai ina ua uma le mea ua uma le asiasiga, ae faalavelave mai Satani, faalogologo mai Satani ma vaai mai mea ia e fai e le asiasiga lea, e matautia. Taumafai loa aua ne i faataunuuina le polokalama lea ua, a, lea ua, ua, ua agai mai ai ia, ia le taitai ma le, ma, ma faitaulaga ma, o le mea manaia le mea, tu faatasi le tagata. Ia lea foi la ua uma ae tu loa ma le tootoo o le, o le taitai ma fai atu, a, ia, la outou vaai i ai i le mea la a fai. A la fai o le matou Atua le tama i le o le Atua o le lagi ia te outou. A leai se outou manuia. A lea ua le mea mulimuli a le i oo mai tau foi tolu. Leai se outou manuia, leai se outou tofi. O le mea lena le leaga le mea lena. A e lou folafola e taitai ona e a o le aga lea mea tiapolo lea sau fai i le lalolagi nei. O tatou i ai Samoa e pei ona faailo atu e le taitai. A o le vaitau o le tatou tulai mai. Tulai faapefea? Tatou tulai e fai le finagalo o le Atua. E leai lava se isi o tatou malosiaga i le taimi lenei e ala i le afioga a le Atua ma le tatou savavali i le upu moni. Ae faapefea ona tatou faia i mea uma? Tatou faaulufale le Alii lea o le ola o Iesu, o lo o talogologo pea, o lo o taulogologo pea lava lea feau mo i tatou, ina ia tapena ma faasaonia i tatou i le ola e faavavau i le Ierusalema fou lea tatou te sauni ai. Ia, o le a le mea e fai? Tatou talia le upu a le Atua. Afai o oe le tagata e tele lou loto ma e olioli i le Alii, ma e fiafia e fai le galuega a le Atua, pau lava lea o le auala tatou te faia, talia Iesu, faaulufale Iesu i ou finagalo, na e iloa loa lea e matamata i manuia o le Atua. Ia, o lau soso atu lea. E i ai le Alii, faafetai mo le faasoa. O le tulaga lea la tatou matamata i ai, tatou tulai mai o le vaitau o le tulai mai o le toe, o le vaitau o le toe tulai mai. E lua vaega lea tatou te matamata atu ai. Muamua o le pa, lua o faitotoa. O le pa o lo o talanoa i le puipuiga, o le saogalemu, ia, ma lou tago e taofiofi, taofiofi tagata i totonu o le pa po o lou aiga, saogalemu tagata i totonu o le pa. A, lona uiga e tatau lava ona, o le pa lea e defense mai ai lou aiga mai, mai tuinanauga o le tino ma mea e oo mai i totonu o lou aiga. A tatou matamata foi i galuega ia faa-construction. E i ai lava le fence i taamilo. E i ai lona aoga i le pa lea. E taofia ai le soona ulufale mai o tagata i totonu, aemaise foi e taofia ai ina ia aua ne i lamatia pe afaina i latou i totonu o le mea lea e fai ai le galuega. Amen. So o le ata lea o le pa lea e tau fai ai, o le puipuiga. E le gata o le puipuiga o le nuu o Ierusalema, a o le puipuiga foi mai fili ma ona ma ana au, a, e omai e le peti i totonu o le ma, o le afo, o le siosiomaga po o le aai o Ierusalema. Toe tulai mai e tapena e oe le puipuiga o oe mai le fili. A, puipui e oe lou lava soifua mai le fili, puipui e oe lou lava tagata mai le tiapolo ma ana au. A. Amen. Mataulia tatou so alo i le taimi lenei ua talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. O le meaalofa lea ua aumai ia i tatou, o le mea tau o le ta'u amiotonuina, justification. A o lau galuega o le puipui e oe lou ta'u amiotonuina e auala i le upu foi lea faa-Peretania o le sanctification. A, ina ia malu, paia, faamamaina oe. Amen. Lona lua, o le faitotoa. O faitotoa o lo o talanoa mai i le faitotoa e ulufale ai, faitotoa foi e ulufafo ai. O lo o talanoa mai i le mea ta'u o le power po o le malosi, o le the authority po o le pule pulega. E te puipuia la lau pulega po o lau totonu o lou aiga ma lou tagata. Amen. So e puipui la e outou i le vaitau o le tulai mai, e puipuia e oe lau pule ma lau pulega lea i totonu o lou siosiomaga. Amen. Aua ne i pulea mai e sesi le mea lea e te i ai. Ah. Aua ne i pule mai e sesi ma taumafai e fāoa lau pule ua avatu e le Atua ia te oe. Ae fai mai Iesu, Ou te tuuina atu ia te outou le pule ma le mana tou te soli ai gata ma akalava. So, ua le taimi lea tau te tulai mai ai e siosi, e fai le pa lea e siosiomia ai oe ma lou aiga ma lou ekalesia. A fai mai le Atua ia ia Satani i le Atua, se Ieova, ka koe aveese le pa la le siosiomia ai le tama o Iopo. Pe le faifai ai la ia te oe. Amen. Te iloa le taimi tatou te talia ai Iesu Keriso o lona toto ua fai lea ma papupuni ma laveaina o i tatou. Leaga e le mafai e so tatou malosi ma so tatou poto, a o le toto, o le mana o le toto o Iesu Keriso, lea ua fai ma papupuni e siosiomia ai i tatou, ina ia aua ne i pai mai le fili ma osofaia i tatou. A o le tatou faitotoa, o lo o ia te oe le ki, o lo o ia te i maua le ki, o le ki lea e mafai ai e oe ona tapuni le faitotoa, e mafai foi e oe ona tatala le faitotoa. Amen. Fai mai nisi o faiaoga ma sikola o le Tusi Paia, o le 5 cents o le tagata, amen, o faitotoa ia tatou te ulufale ai i le lalolagi, amen, cosmos world, o le lalolagi foi lea e mafai ona enter mai ia te oe, amen, a o lau pule ma lau authority, amen, e mafai ai ona taofia le lalolagi lea o tuuinanauga e oso mai, amen, ma taofia foi lou ulufale i le lalolagi lenei. Ae a e tuu avanoa loa, mamala loa lea o taua. So ua i le taimi la po o le vaitau o le toe tulai mai, vaai lou siosiomaga ma lau puleaga. Amen. Vaai lou pa, po o lelei pa ia, ia, ia pou o le pa, po o malolosi ia, ia, ia laupapa o le pa. Amen. Po ua amata ona mamulumulu pa ia laupapa o le pa ona ua elea le fao. Amen. O lau tatalo, o lau anapogi, o lau saili le upu o le Atua ma le mana o le Agaga Paia ea fausia ai ia malosi lau pa. Amen. Ma ia lelei lau puleaga ea e puipui ai oe. E mita Selupapelu i lona malosi, e fai mai Selupa, ia le Atua ia, ia Sakaria, fai i le tama lena o Selupapelu, e le o lana pelu e fai ai le galuega. E le o lana tao e fai ai le galuega. E le o lona malosi e fai ai le galuega, a o lou agaga. Amen. Ea, e alu e toe fau ai le manumanu. Faapena foi la le taimi lea. Mea tetele ia o le pa ma le faitotoa, o le ata manino foi lea o oe ma au Samoa. Aua ne i faataga le fili e oso mai e faalavelave i le peti lou pa ma oso mai i le mea e pule ai oe. Amen. Talofa i le tatou atunuu. Le pule a le Atua. A o le tatou tatalo ina ia alofagia e le Atua si o tatou atunuu i lana faigamalo, ia taitai mai e le Agaga Paia ma ia malutia si o tatou atunuu i ona aao alofa. Amen. Aua ne i sao atu le fili, aua ne i sao atu malo tetele ina peti ai le tatou pulega lea. Na tapena ma saunia o tatou augatama mo tatou tamā matutua, a nei o tatou matua ina ia saoloto lau pulega lea, saoloto lau siosiomaga lea, puipui mai i tatou mai malo tetele lenei. Amen. Ona o lea, o le saolotoga sa fau mai o tatou tatou tamā, o tatou matua o fai lagi folau. Ina ia saoloto oe, saoloto i tatou. Faapena foi la le taumafai Nehemia ma lana vaega, le saolotoga lea ma le puipuiga lea, ina ia manutia ma saoloto tagata Ierusalema po o le aai mai le fili. Amen. Aleluia. O le faitotoa o le tagalauafi e tele atu se faitauga e taua mai ai le le pa e te maua i o Isaia e 5 fuaiupu e 2, Salamo e 6 2 fuaiupu e 3, a Numera e 3 2 fuaiupu e 17. O le power, le malosi ma le authority po o le pule po o le pulega, te faitau i o le Kenese 19 fuaiupu 1, Kenese 22 17, Kenese 24 fuaiupu e 60, Esoto e 3 2 26, Esoto e 27, a, oi, Esoto e 3 2 26 ma le 27, Salamo e 24 fuaiupu e 7, Salamo e Salamo e 100 fuaiupu e 4, Salamo e 107 fuaiupu e 16, Salamo e 122 fuaiupu e 2, la foi e taua mai le Mataio e 16 fuaiupu e 18. Lea na fai ai le tala a Iesu Keriso Petelu. Amen. Ea, pau le ta ekalesia i luga lenei papa, e le mafai e faitotoa o Seoli ona manumalo ai. Pe vai le ui mai le e manao Iesu Keriso Petelu, fai le ta galuega, fau le ekalesia i luga le papa lenei. O ai, o Iesu Keriso. Aisea, e mafaiaina ai faitotoa o Seoli. E maua foi ole ia tusi a Epelu fuaiupu 13, o Epelu 13 fuaiupu 12. Amen. Faitotoa o Togalauapi, faitotoa o le ai, faitotoa o e ita mai, ma faitotoa o Seoli. Amen. Ua le taimi la, a po ua le vaitau lenei o le tula'i mai Kerisiano. Amen. Leaga ua saoasaoa le fili, ua malosi le fili, e leai so tatou malosi. Ae tatou te malolosi ona ua faatonuina i tatou e le Agaga Paia. Fai mai Paulo, aua tou te inu le uaina leaga tou te valea ai. Amen. Ae tatau ona faatonuina i tatou e le Agaga Paia, e a, e te malosi ai ma tatou malolosi ai tatou te tutula'i mai. E a, e fausia lou pa, fausia lou faitotoa ina ia puipuia ai oe mai le fili ma ana au e tapena ai oe, toeitiiti lava ili le pu faauma a le Atua aua e lia. Amen. Ona a lea, ona tatou o lea ae tuu lenei lalolagi. Amen. Pa o le olataga, pa o le viiga, amen. Pa afi, pa e siosio ai, le a lava lau pa, na e te siosiomia ai oe. Ua i le taimi e tatou te tutula'i mai, afai ua gau pou o le pa, toe replace le pou. Afai na fai i le fau, a aso a, vaai se pou muli e lelei malo. Amen. Afai foi na tuitui ai le po ia po ia mosooi, ia vaai se laau lelei a. Amen. E puipui lelei ai leaga ea e malosi e fili. Ta o loa lea i le faitotoa muamua so a. Amen. O le fausiga o le pa, ia e tofu lava le ituaiga ma tagata. Fausiga o le pa. Ala, manaia le tatou o i faitotoa e fetaui lelei ai lava ma le tatou taimi. Le i totonu o le fuaiupu muamua seia oo i le fuaiupu e 14 atoa. Ia pei sau faaopoopo ae ta te le i oo atu i le vaega muamua mai le fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e lua atoa. Manaia, manaia viia le Atua, lea ua ata mai lava e pei ona i ai lau faamalamalamaina o le ta fasi tau lea ma le mataupu lea ula e ala i tulaga o pa ma faitotoa. A pei ona e saunoa i ai, aua e pei o le taimi lenei, lea foi tatou te vaai atu i lenei vaitau tatou te i ai. A vaitau lava ua masofasofa gofie mea, a ua soloia gofie i lalo faavae ma pa, a ma siosiomaga o se aiga, siosiomaga o se ekalesia. Aisea? E le o lelei loiga o mea la e sio ai le pa. Aua e i ai lau papa foi e palagata, a le fai mo fence, a Agagatā. Agagatā, a O le so, o le kofa, kofa. O le manaomia la e pei ona saunoa le taitai, o le lelei o laau e fai le pa, a aua mo le siosiomaga lea, a pei ona i ai siosiomaga o totonu o se aiga, o ia o se ekalesia, o le nuu. A lelei lava la le faiga o le pa, e malupuipuia foi i lo le pa foi lea e fau nei, ae tasi le masina, ia e atu ua malepe, a ona e le o lelei lona faavaeina, e le o lelei le malosi o laau la e faavae ai. Aua foi la mo le puipuiga o mea e pei ona e saunoa Ulale, a o le agai mai totonu o le fili, a aua o le taua lena o le fence, o le taua lena e pei ona talanoa Tavita, o e tau loa le pa o le puipuiga lena, a o le ie puipui lena o lo o puipui ai tatou ma siosiomi ai tatou e aao faaloaloa ma aao taumolimoli o le tatou Atua, a ia te i tatou. E pei la ona i ai lau, a pei o le environment, o le puipuiga i totonu e aofia ai le aiga, e aofia ai fanau, e aofia ai tatou uma, ina ia malupuipuia le toto o Iesu ua fai ma siosiomia ai tatou ma siosiomaga, a o lona malosiaga lena lea ua ia te i tatou, o le toto o Iesu siosiomia ai le fili o lo o taumafai e agai mai, a e pei ona i ai foi le ta talanoa lea a talanoa i faitotoa. Ia, lea la ta oo atu lea i faitotoa. E pei foi la na tele ana faaaoga e Iesu le upu lea faa-metafoa ia te ia, a o ia o le faitotoa, a e pei o le faitotoa, o le aoga faitotoa o le ufafo, welcome, a and welcome. E pei o le auala, auā lea e faitonu, e faapea ona alu i fafo. E faapea ona ou alu i fafo, e faapea ona ou toe sau i totonu. Pe a lea e faitonu, e leai se fale e te silasila Samoa i lau faafofogaaga e fausia e aunoa ma se faitoa. O le taua ma le aoga o le faitoa, leaga e i ai le taua o faitoa. A oo ina foi faamanuia, ia ona mafai lea ona alu atu le faitoa le faamanuiaga lea. A foi toe sau foi le faamanuiaga, toe sau ai i totonu o le faitoa lea. Pe a lelei lona fausiaina ma lona siosiomaga lea mai le pa lea. Ia pei o lau toe soa, atu le. Amen. Malu taeao faaleagaga, o talitonu foi o ngā ua faatoa alafai mai foi nisi o matua matutua e sauni le latou malu taeao faaletino. Ia ua nisi foi ua maea le latou malu taeao faaletino. Amen. Ia o le taimi o le vaitau e tulai mai le aukuka e tapena le malu taeao o le toeaina ma le loomatua. Aua le tatou te tomumu, a o le tatou galuega fai atoa. Tapena le iputi, faafetai tolo pulou nai uso ma tuafafine, whanau foi i le latou galuega fai, ia latou fatuaiga tausi, ia o le vaaia o nai o tatou matua matutua i si a latou iputi, ia o sina latou ipu kofe, ia o se ipu koko atoa, ia ma le fasiesi a, na le fasilua atoa, tapalua se i tulou, ia tuu i ai ma le sipuni, ia na fai lava lea o ia atoa. Ia le alii. Sali loa lea ma sina fasipopo a. Yes. Aua la e mafai a nifo toe. A le oloa toeaina. Amen. Ia pei o le aoga foi lena o le fasipopo o ulale ua e taua a. Ona o le tala foi ma se suega fomai i tulaga o le mea lena. E manaia le lamolamo o le fasipopo e le gata i lena, e mama ai, faamama ai oloa, toe faamalosia ai nifo. O le taua lena e lamolamo o le fasipopo. Ia le ke lelei ai ka miki sa tua sa fai fomai. Ia mai mai e wapo le gata o le malu taeao faatino, a o le malu taeao faaleagaga atoa. O le faitotoa lea la fai mai, lea ua fai muamua le faitotoa e taua o le faitotoa o mamoe. Ia, se i taumafai e tau avatu se ata faataatia o le ta, e le ta, e le square lelei le le a foi ia le aai lea o Ierusalema tuai lea e fausia le pa ma faitotoa. Ae a ta matamata atu la, tusa la o le itu i sasae. Amen. Tusa o le itu i sasae e i ai le faitotoa lea o mamoe. E le i le taimi la lenei, e le mamao le faitotoa lea o mamoe, i le feagaiga tuai. A o le feagaiga fou i le taimi lenei, e taua o le faitotoa o le Lion Gate. E i ai o le faitotoa lea e te matamata e alu atu e vaai atu ai i luga o le faitotoa. O lo o tatia mai ai le ata o le leona. O le faitotoa la lea o mamoe i le feagaiga tuai, a o le faitotoa o le leona i le feagaiga fou i same gate. A o le itu la i sasae, mataulia la o le itu sasae o le aai Ierusalema, e feagai lea ma le mauga o Olive. O le o le itu foi la lea o le pa e te tau atu ai i o i le faitotoa Golden Gate po o le faitotoa aulo, o la e tapuli i le taimi lenei. O le faitotoa na e taua foi o le Mercy Gate. O le faitotoa lea na ulufale mai ai Iesu Keriso i le taimi o lana malaga faatupu lea e talanoa mai ai le aufaievangania. Amen. La la ua tapuni i le taimi lenei, e faatoa tatala i le taimi ma te omai ai ma soo alo i le toe afio mai o Iesu Keriso. Amen. Ma te tietie mai ai luga o solofanua sinasina, sisina, ae afio mai Iesu Keriso i le solofanua sinasina ma uu mai lana pele. Amen. E la matou te tutū ai ma te tutū ai luga o le mauga o Olive, lea e fai mai ai le tala a le Tusi Paia ona vaeluaina lea o le mauga. Tusa la e le te matamata mai, lea la tatou te savalivali i le itu sasae o le aai. O le faitotoa lea, o le faitotoa o mamoe. Amen. O le talaaga o le faitotoa lea, e le feagaiga fou, o le faitotoa tonu lava lea na tulei ai i faaposetolina o Setefano. Yes. Ah, i le taimi o le tusi i tusi a Galuega. Setefano foi lea e le o se tamaitiiti Matautu, o le tamaitiiti a Ierusalema, o le tamaitiiti Iuteia. Ah, a o le tamaitiiti na osofia i le Agaga Paia o le Alii mai tiakono e toafitu. Ah, amen. Tiakono, amuia le ia Setefano faatonuina i le Agaga Paia o le tamaitiiti e tauleleia, e le faalavelave le faifeau, a aso a. Amen. Lelei la faatautaiga o meaai. O le faitotoa lea aso alu, a e ulufale la i ai. A, lea la ua e ulufale i le faitotoa, lea la, o le itu la taumatau, e i ai le, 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 e taatia ai ina le, le vaitaele foi lea o tafeaga i Petesa. A, amen. Mataulia la, o lea ua fausia ae taitai mai e le ositaulaga o lona igoa o Eliasipa, God restore. Amen. O le Atua toe fuatai, ah, o le Atua toe faafoisia, ah, o le Atua toe atinae. Pei lava lea na i ai le tatou faasoa. Amen. Afai ua malepe lou faitotoa, o le tala a le Tusi Paia, o lea e te nofo lava ma faitotoa ia e lima aso atu. O mata e te vaavaai ai, o taliga e te faalogo ai, o le isu e te sogisogi ai, o le, o le gutu e te taste ai ma e tofo ai. Ua fia? Tasi, lua, tolu, fa, lima. Lima loa i ou lima e te mai ai. O faitotoa ia o le tagata. Five sense lea o le tagata pei ona ou taua. E puipui ai lou saogalemu Samoa. E puipui ai lou aiga. E puipui ai lau ekalesia. E puipui ai lou nuu. E puipui ai foi oe lava, your individual person. Ah. Auā o faitotoa ia e mafai ona e ulufale ai i le mea tau o le lalolagi, unseen world. Taua i le upu faa Eleni o le cosmos world. O le lalolagi lea, lea e fefe i ai Paulo. A, o tatou tagata tuai ua tanumia, ae avea i tatou ma tagata fou, a ulufale mai la le vaega lea pe a e faataga e ala i le ki lea e te nofo ma oe e tatala ai le faitotoa ia. Amen. Na mafua mafai lea ona ulufale mai. Ae afai lava te loka ina ua lava le agaga o le Atua e fesoasoani ia te oe ma i taua, iu lava lea o Satani e lole oe. You are a man of God, aso ala. So, o lo o talanoa mai la le faitotoa lea o Mamoe, po o le faitotoa o Leona. O lo o talanoa mai i le uiga i le satauro o Keriso. O lo o talanoa mai i le galuega faaosi taulaga a le Atua na faia i luga o le satauro. I le pa o le fale fetāfa'i, a po o le pa o le malumalu, i le taimi o le feagaiga, i le taimi o Mose ma le malaga mai, sa aumai le mea tau o le fale fetāfa'i. E i ai le gate, e i ai le faitotoa, e te ulufale i totonu o le faitotoa ma lau manu, po o le mamoe, po o le oti, a, po o le povi, po o le manutagi, po o le pāpā falaoa, a, po o le lupe. Amen. E te alu i fea? E te muamua e oso i o le fatafaitaulaga. Ea, e ave i le ositaulaga lau taulaga. O le ata foi lena o Iesu Keriso, o ia o le faitotoa. Tatou o i o le fatafaitaulaga o le a? O le faitotoa o mamoe. Le ata o le faitotoa o mamoe, tatou te o i o, o le ata o Iesu Keriso na ia osia le taulaga i luga o Kalevaria mo ai? Mo oe ma a'u le tagata agasala. O le ata lea o le tagata faafouina, tulai mai o oe o le tagata ua talia Iesu Keriso. Amen. Afai ua malele le lua feagaiga o le taimi lenei, tatou te toe tulai mai ai, tatou te o i o. E fai mai a Efeni, ua le lava se taulaga. Amen. Ua le mafai ona toe sau Iesu Keriso e maliu luga o le satauro ina ia togiolaina ai oe ma au. Latou uma o e ua latou iloa le upu moni, ae ua latou faatoe faasatauroina Keriso i luma o tagata. Ua le lava la se taulaga. A o le a le mea ta te faia i le vaitau lenei e toe tulai ai? Faapaū i ou tulivae, confess, repent i luma o le Atua e ala i lau tatalo ma la tatou tatalo. O ia na te faamagalo a tatou agasala. God restore. Te uiga lea o le tama o Eliasipa. Amen. Na te a, toe restoreina i tāua. O le galuega lea a Iesu Keriso, o le toe redeem. He is our redeemer. Togiolaina i tāua e ala i lona toto ma lona maliu luga o le satauro o le taulaga lea le fatafaitaulaga a pamemea lea. Amen. O le a? O le ata o le osiga taulaga a Iesu Keriso e faamagalo ai i lalolagi agasala. Ia pei sau faaopoopo so alu. Ia lelei. Manaia, manaia Ulale. O le vaitau o le toe tulai mai. E pei foi ona e saunoa Ulale i tulaga e pei ona i ai le galuega faaosi taulaga a Iesu Keriso na afio mai ai. Aua pei o le mea moni lava Ulale, e pei foi ona talanoa lelei i tulaga o le authority po o le pule lea ua avatu e aumai e le Atua ia i tatou, tatou te o ai i le lalolagi e pei foi ona tuuina atu i Iesu i ona soo a le pule ma le mana a e fai ai le galuega. E le se ona tuua foi la le pule o muamua le vaega lea, a e le se ona tuua le pule, o le pule e faaaogatatau i vaega e faatatau ai le pule lea. Ae le o se pule foi lele e pule ai ma le saua, e pule ai e ese le ituaiga motu e faaaoga ai le pule lea. A o le pule na avatu e Iesu, latou te tutuli ai temoni, latou te, latou te aveese ai ma tutuli agaga leaga, aka lava o mea, o mea ona le tiapolo ma mea tiga, o le mea na tou te faaaoga ai le pule la aumai. A o le mea ua aumai e le Atua ia i tagata, e le pule lea, e faaaoga tatau ai i le taimi nei. Aua ua tatou i ai i le taimi nei pei ona i ai le tautu, le vaitau lenei tatou te i ai, ese mai ia vaitau sa tatou i ai muamua. A ua tatou faasolosolo mai pei o fai ona agai mai o le feagaiga fou pei ona e saunoa Ulale, i le tele o galuega fai faaositaulaga a le aufaitaulaga, perofeta ma le aufaitaulaga, na latou tapenapenaina taulaga ma sauniuni mea ia, aua le faatoafilemuina ma le faamagaloina o agasala a Isaraelu ma le nuu. A o le mea na sau ai Iesu i se auala, auala faigata e sili ona faigata mo i taua ina ia ia ta maua ina le faamoemoe ma le ola e faavavau, mafai ta ulufale i totonu o le faitotoa, mafai ta ulufale atu i totonu o le ola e faavavau, ona o le tapenaga na faia e Keriso Iesu i le tele o vaega na faia e Iesu. A o le a sa tatou vaega? E se faigofie o tatou vaega lea ua i ai. A o ia vaitaimi tatou te vaai fai atu ai, e sau ma se pei ona e laulauina, sau ma le mamoe, sau ma si, ma si, ma si, ma si lupe, sau ma si falaoa, ma si falaoa, nai mea foi ia, sau ma mea e fai ai le taulaga, o mamoe, o le oti, o a mea uma. A o le taimi o sau ai Iesu, talofa e, o le a la se mea ua e toe faia? E te le o toe sau ma ia mea, ou te le o toe alu atu ma ia mea. A ua saunia Iesu le taulaga atoatoa. Pau le mea i tatou, o le tatou taliaina o ia i le loto faatoatoa, tatou salamo pei ona saunoa le Taitai, tatou faapaui a tatou tulivae, pau lava mea manaomia e le Atua, o le tatou fuli i mea leaga o le lalolagi, U-turn, tatou fuli i mea o le lalolagi, tatou agai, go forward, tatou agai i luma, o le salamoa tatou te maua ai le malologa ma le faamoemoe, o lea e sauni mai le Atua. Tatou i ai la i vaitau nei, tatou tapena lelei ai, leaga ua tatou vaai atu i tulaga o le agai mai o Satani, le agai mai o le alii o le lalolagi, na te talepeina ma faamasofaina faamoemoega uma ma fuafuaga o le malosiaga o i tatou, leaga o lea ua tamoe mai Satani. Aisea? Ua latalata ona po. Ua le o toe sau i lalo Satani, o le o toe savalivali foi i lana sau lea sau ai. Ae ua lele mai le tama. Ona ua tiga lona loto, ua inaina mai Satani le tiapolo. Aisea? Ona vaai mai i le galuega ma le fanau a le Atua, Ua ese le manuia. Tatou i ai la le vaitau tatou te poto ai, fai tatou tulai ai, tatou te manumaloina le finagalo o le Atua, aemaise o le agaga ina ia faaolaina manumalo auā le ola e faavavau. Ia, o lau Ia le Alii, faafetai, faafetai mo le faasoa Soala. Faatalofa atu i nai uso ma tuafafine lea ua mafuta mai luga o le tatou Amen. Faasoa Soalo. Faafetai komeni, faafetai le faasoa, viia le Alii. Lea la ua savalivali le tatou i le fuaiupu lea e 3 agai i le fuaiupu e 5, o le fausiaina o le pa ma le faitotoa o i'a. So lea la e savalivali lava le ia Nehemia ma le latou ma le latou vaega e ua agai atu o ia i le eastern side, po o le itu i sasae o le aai lea ua faasolo atu ai le faiga o le pa, tau atu loa lea i le faiga o le faitotoa, o le faitotoa i'a. Alo e le maualalo le pa. Va le Ierusalema i le taimi lenei. Ae te matamata foi la i le faavae o le pa, ta te iloa atu ai le taimi gagata ai le faavaeina ua fai e Solomona ma lana vaega. Mataulia la ina ua uma ia fanau a Tavita, soloia loa laia lea e Papalania le pa atoa nei ma faatafunaina ia le malumalu ma le aai. O atu loa lea o Neemia, ua iloa foi la i le faiga o le faavae o le pa, ua i ai le isi suiga i le faavaeina o le lanu o mea o piliki. E le maualalo la, e le maualalo le pa, e matua maualuga lava le pa. A o le mafiafia foi la o le pa i le vaitaimi lenei, seia oo foi ina ua tulai mai ia Herota, na toe extend e ia le faiga o le manumanu. Ia, aemaise foi na toe fai le pa leaga na faaumatia le AD e 70 lea fai mai Iesu e toe faatafunaina foi le manumanu ia ma faaleagaina le pa. Amen. A le uiga la o le tala, lea la tatou savalivali, lea la ua fau atu lava le pa, tau atu loa i le vaimea o le pa e tatau ona fai ai le faitotoa. O le faitotoa la lea e taua o le faitotoa ia. Fish gate. Fai mai le talitonuga ma le faamatala, o le faitotoa lea na faaaoga e tagata a le au fagogota foi lea po o le au kiliva ia pe a. Na aumai lea o le i'a e aumai mai o Ioritana, o le i'a mai luma i Kalileia, i le vai Kalileia. E le gata la na fau, ua i ai ia mo mea o le fale pei o le Sitakisi, Sitakisi, Tutuila, e i ai la fale i'a sa i tafatafa o le vai Kalileia. O lea la e aumai le apa i'a pe mai foi le i'a, o i la i le faitotoa o le i'a e faaulufale ai. Amen. O lo o talanoa le faitotoa o le i'a, speaks of soul winning, o le talanoa i le tagata na te maua le agaga mo ia mo lona Malo. Lea faatoa uma ona tafaolaina ina ua talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola, ta oo i o i le fatafaitaulaga o le ata o le a? O le taulaga o Iesu Keriso e faaolaina ai i taua. Amen. A ta faaolaina la, e i ai la le ta galuega o le a? E le gata ua avea i taua lea fai mai Iesu Keriso iā Petelu ma Iakopo ma Ioane ma Atelea, ou te faia outou ma faifaiva i tagata. E le toe faia outou faifaiva ia, ae faia outou faifaiva i tagata. Amen. O i tatou la, o faifaiva, auā ina ua tatou talia Iesu Keriso so alo i o i luga o le fatafaitaulaga. Amen. Hallelujah. Avea loa lea i tatou ma auauna as a servant of God. Ea, e manumaloina i'a po o agaga o ia ma lona Malo. E i ai le pale e maua e le tagata na te manumaloina le agaga e taua o le pale o le olioli. Afai foi e te maua le agaga, fai mai le tala a Tusi Paia o oe o le tagata poto. Amen. Lea ua uma ona e talia Iesu Keriso e pei ona talanoa mai ai le faitotoa o mamoe. A lea ua e oo mai le faitotoa o ia, e tatau ona e manumaloina se agaga mo ia ma lona Malo. Afai ua lape le talaiga, afai ua lape le molimau, amen, Afai foi ua lape le talanoa e uiga i ai le suafa o Iesu Keriso, o le vaitau lenei tatou te tulai mai ai, ea, manumaloina se agaga mo ia ma lona Malo. Amen. Fau loa le pa, amen. Uma lea ua fau le pa i le faititoa le iva. A fai, te faitau le fuaiupu e 3 o le fuaiupu e 5. O le fuaiupu e 6 o le fuaiupu e 12 Soana. Amen. Ia pei sau faasoa i le faitoa o ia, Soana. Ae le ia latou faitoa o faitoa tuai. Manaia tele lau faamalamalamaga vaega ia, manino lelei a le vaega lea ua e saunoa i ai. E pei foi lava ona e saunoa aua e pei o le tulaga o i tatou, o tatou ua, e pei foi lele ua o i'a ua maua, a, Ioe. O ni faiva, a, e pei foi ona i ai, e le faapea foi lele aua lea e pei e, o le upu lea lea e tau ai foi tatou e, e faaaoga le metaphor, a, faatusatusaga o tatou, a, aua e pei foi lele a manumaloina se tagata, ia pei foi lele o le tau faamama atili le upu lea o le o le manumaloina o se agaga. O le manumaloina o se agaga e pei ona tau tatala atu e le Taitai, o le tagata e te talai i ai le finagalo ma le suafa o Iesu. E le o talai i ai se Ekalesia, ae tau i ai le suafa o Iesu i se na te le i taliaina. O le tulaga lena e pei ona fai mai Iesu, latou o tou te fagogota, a, la a outou maua mai ni i'a, a. Le taimi la lena fetalai Iesu faale faaletino i le au i le au i le lona ausoo, ae le o le taimi o saunoa faaleagaga Iesu, Petelu, na e le toe fagota la te toe tigaina fagota mai ni i'a i sami, a, ae la e fagotaina manumaloina pei ona e saunoa la i tulaga o vaega ia, manumaloina agaga o le o tulaga lea ua i tatou taimi nei. Ia, faafetai i le Atua ua tatou faaolaina ma maua tatou o le faaolataga po o le upega a le Atua e mafai ona ona laveaina mai i le tatou agaga lea ua tatou tua. E manaia lau aumaiga o pa ma le mafiafia ma le maualuga lea ua e saunoa leaga lea foi ua uma ona e silasila i ai lelei lava oe e te talanoa i mea ia, ae ua e silasila ma e tagotago i ai pei o le upu a Ioane, a, ua matou tagotago, ua vaai, a, faalogo, e le gata i ia mea uma, ua senses ua faaaoga, a, e pei ona talanoa mai Ioane. A lea foi la ua e silasila i mea uma, sala na e talanoa e maualuga lea ma le mafiafia. Leaga o le manaoga lena o le Atua mo i tatou la, a, ia faamaualuga o tatou pa, a. Ioe. E, ai sa mea Malosi. A. E faamaualuga au ne i saofia pe, pe sopo mai le fili, a. Le gata lena la ua e talanoa i le mafiafia, aua ne i aofia satia gofie, lepe gofie, a. O le a le mafiafia o ou paga i a le mafiafia o lou pa le i O le a foi le maualuga o lou pa le i O le a se o se faia gofie ai foi e le tiapolo ma masofa gofie. Mea la nga nga masofa gofie isi isi pa. A, o le malifinifi. A, e faamafiafia, faamafiafia. A. Ioe. Ia, ia, ia. E pei foi la nga e saunoa le mafiafia pei o le ie lega Ia. e i totonu o le manu. Ia, moni, malie. E le i mafai e se isi ona sae. A o ai na sae? Sae ai le Sae. Amen. Hallelujah. Ia le Alii. So alo ta, tasi lea o, o mo mea o tulaga sa tapesootai ai tagata kerisiano ma le isi kerisiano i le vaitau o le sauaina o le Ekalesia. Faafetai lenei vaitau, faafetai lenei vaitau ua tatou i ai. O lea ua e sapi le vaa o. Ona o le a? O le faafetai i le au perofeta, faafetai i le au faafetai i le au aposetolo i le tau aumaiga o le talalelei, leaga e le i gata i o i Ierusalema. A, Petelu, aua ne i gata i i, aua e te selfish lou mafaufau, ia oo i Samoa, oo i tuluiga o le lalolagi. Amen. A o le i'a la, tusa tasi lea mea sa faaaogaina e le au kerisiano i taimi na sauaina, sa fesootai ai le isi kerisiano i le isi kerisiano. O le a? O le i'a, o le fish, po o le ata o le i'a. E fai mai le faamatalaga a ta feiloai, so alo i le auala, a a ou le iloa oe o se kerisiano ona ou faapea atu lea, lea te ou te agai i le sami, o lea la ou alu ou te fagota. Ae afai foi la o le kerisiano ua e iloa lau tala lea e tau atu o le fagota ona e faapea mai lea, lea faatoa ou foi mai i lou faiva. A, ona tau mai lea ia te au, o, o le kerisiano lea. Ia, faasee loa lea i se vaimagoa, Talatalanoa ai lea i le suafa o Iesu Keriso. Lave fau ae talanoa le susuga i le faiaoga. Ua ou manatua si ou uso malolo manumalo le ua foi lona suafa. Talanoa mai ia te au pei o le tulaga lea o nai faifeau foi o i luga o le uafu fagota a. E o e fiafia e le o foi la o se mauti foi lele i latou maopoi fai lea mea ma lea mea foi naunauia. A le a maua se i'a ai tagata le autafa e faasoa i ai, na uma lea ona tufa ae talanoa i ai i le finagalo o le Atua. Fai mai fai latou faasoaaiga, avatu se i'a pe a le maua se i'a, e faapena le uiga. A, lea ua e ua e maua mai, pei o le mea lena ua lave fau lava e saunoa ua lale. Le afaina, le afaina. E pei manaia tele lau. Faafetai. Tuso o se, o se mea sa fesootai ai, communicate ai Yeah, communicate. Le isi kerisiano i le isi kerisiano, leaga o le taimi o sauaga o le Ekalesia i tagata Roma. A faalogo se tagata Roma o lea te lua talatalanoa e uiga i le lelei o Iesu ma o le suafa o Iesu, talofa e pasiotia. Ae pei e nānā mai i le taimi lea le aumaiga o le upu a le Atua po o le finagalo o le Atua. Fai mai lea o nisi o sikola, pei lava o le vavao lea e i ai le Hamas i le taimi lenei. I tau loa le Hamas, pau lava le tatou tau o le tagata leaga, o le tagata faatupu faalavelave. Pei e faapena le agaga o le kerisiano i ia vaitau i le faalogo a Roma ma tagata Roma, o tagata leaga, o tagata faatupu faalavelave le au kerisiano. O le mafuaaga lea sa nānā mai ai. Amen. Ae faafetai i le Atua, e le i gata i Ierusalema, e le i gata i Kalilaia, e le i gata i Iutaia. Amen. Lea, le finagalo o le Atua. O le paleaga e taua pei na o maua ma fiu lea. A, vaa si, a, fiti saipele sa, sa valivali ai. Tagotago i ai. Tagotago i ai. Ka faafetai i le Atua ua ou tapa'i le pa. Amen. Pei la toe, toe, pei na o se vaega o le pa la e tau, la e i ai i le taimi lenei, i taimi o Solomona le, a, ia lea e fai ma willing a war, ia e o tatalo ai, a, ae faafetai lea la e alu, a. Aleluia. O le pa la o le faitotoa o ia la lea tatou talanoa ai, o le manumaloina o agaga mo ia ma lona Malo. Praise the Lord. Amen. Amen. Afai ua masaesae lau upega, Amen. Tulai mai e fonofono lau upega aua ia ma lona Malo, ia maua se agaga mo ia. Manu lava e le e le i taunuu le tala a Petelu, manu e le i e le i aveeseina au i lenei fale apitaga. Haleluia! Ua tapena mai e le Atua lou fale apitaga i le lagi. Amen. Haleluia. Afai la ua lape lau upega, tau le maua se ia, tatalo iā Iesu, fai mai Iesu toe tuutuu la i le upega lona uiga la soala. Amen. Tulai mai e tuu e ta upega i le loloto, aua le tuua le papaa. Amen. Leaga e masaesae ai ta upega soala. Tulai mai i le vaitau o le tulai mai, toe tuu la ta upega i o i le loloto e maua ai le ia, maua ai agaga mo ia ma lona Malo. Tamatamata i le vaega lona tolu te maua le fuaiupu e e ono agai i le fuaiupu e 12, mataulia lea e fau lava le pa. Taatia loa le side lea i le itu i Saute, ae oso mai loa le tala, le vaaiga ua tatou o i luga i le itu i Matu. Amen. O le itu la i Matu, o la e taatitia ai le mea tau o le New Gate. Faasolo atu ai lea ia Tamaseko, faitotoa i Tamaseko, sosoo atu ai lea ma faitotoa Herota i le taimi lenei. A lea la e fai mai, na faai, o le faitotoa tuai, lona uiga la, o le faitotoa tuai, a o le taimi lenei, a, mea lea ma savalivali ma fiu lea Ia, ia, Vasilipiti. ia. A, o le a? O le faitotoa, the new gate. Lea ua faaigoa nei la le gate lea o le o le new gate. E le o le, a, e le o le golden gate. Sa faaaoga faaigoaina i taimi o Nehemia e taua o le old gate po o le pa faitotoa tuai. A o le taimi lenei, o lo ua faaigoaina o le faitotoa fou po o le new gate. Amen. O la e talanoa mai ai ia Roma e ono fuaiupu e muamua e 23. Tagi talatala mai ai ia le apostolo Paulo ia Roma, Roma, e tāua lea. Tuua o tātou tagata tuai. Ae, e toe fuata'i mai o tātou loto ina ia avea i tātou ma tagata fou. Amen. Mataulia, tā o o i le faitotoa o mamoe o le fatafaitaulaga, tā o mai le faitotoa o i'a, o le manumaloina o agaga, tā o mai i le faitotoa tuai, o le ata o tagata tuai. Old nature. Ae a, ae renew o tātou new nature. A fai o lea tātai ola i le olaga tuai, ua le vaitau o le tātou tula'i mai, e avea i tātou ma tagata fou o Keriso. Fai mai Paulo, o le tagata ua iā Keriso, o le tagata fou ia, ua mavae la le tagata tuai lea, ae faafouina lou tagata fou. O le vaitau o le toe tula'i mai, e aveese ma faaumatia, ma papatiso i tātou ma tanuia le tuugamau vai, ae avea i tātou ma tagata fou mo Keriso. O le ata lea o le faitotoa tuai mo le faitotoa fou i lenei vaitau o tātou nei. Amen. Samoa ma le tātou mafutaga. E tāua le oti te i tulou, pe maliu o tātou tagata tuai, ae avea i tātou ma tagata fou. E tāua foi le malepe o le fagupao tuai, ae avea i tātou ma fagupao fou. Leaga e le mafai ona utufia le uaiga fou o le agaga paia lea, pe a tumau pea i tāua o le tātou tagata tuai. Ae se i vanaga ua avea i tātou ma tagata fou mo Keriso, ona utufia lea i le agaga paia, fa mai lea ona le pā lea o le fagupao fou. Aisea? Leaga ua fetaui le fagupao fou i le uaina fou. Pe i sau faaopoopo sou alo. Vaega ia ua La tātou atu i le faasolo mulimuli. Lea ua tao mai vaega ia pei ona o le manaia o le galuega a le vaega lea tutu faatasi a le taitai ma le aufaigaluega. Aga uma ona fai o lea mea faapaia. Sio. Paia e le agaga paia. Malu malu puipuia. Uma ona fai faapaia. Manaia aua ne i toe saofia mai le leaga le aua ne i toe saofia mai le fili. A ia pa puipuia lelei. Uma ona fausia mautu lelei ma waa lelei faapaia. Faapena foi tatou. Uma e talia Iesu, uso, tuafafine. Uma faapaia oe, ula'i aua le galuega a le Atua ma lona fausiaina. Amen. Manaia ia o le vaega e fai si tele o le galuega lea le fausiga o le, o le e tusa o lea ua tuu le itu i sasae, a ua sifi le le galuega agai i le i le i le i le le matu, le north. Lea la e lea la e amata mai ai le galuega a le faitotoa o le pa, mai faitotoa lea tuai, lea ua taua nei o le o le o le faitotoa fou. O lo o i ai i le autufuga o le aufai aulo. Amen. Fai mea aulo. O lo o i ai foi i nai tua, nai afafine. Amen. O lo o fesoasoani ai e leai ni atalii o, o le aualii ia, ae avatu o latou afafine ua latou galulue faatasi ai mo le fauina o le pa ma le fauina lea o le faitotoa tuai. Manaia le faataitaiga. Amen. O lea aiga po o lea tamā po o ia matua. Afai ua ausage ia alii, a o lea e tapena atu fanau tamaitai e fesoasoani i le galuega. Yeah, amen. Faapena foi tatou i lenei vaitau. Amen. Ua tele foi tamaitai ua faaaogaina mo ia ma lona Malo. Amen. Aemaise e le gata i le itu faaletino i faigamalo, faiganuu, ia aemaise foi i totonu o le galuega a le Atua. Amen. E sa'o ai lava ia Joe, aua le malū tele le tatou pese e tatau ana i ai sina eu, sina leo i foi lele e faamatagofie ai le pese. Faapena foi la le galuega a le Atua. Amen. Aleluia. Aleluia. Lea ua mavae le faitotoa o ia na tatou ala mai ai. O le manumaloina o agaga mo ia ma lona Malo. E tatou ulufale mai le faitotoa o faitotoa atu ai, e taua le fai ma faafouina o i tatou. So alo le papatisoga a le Agaga Paia e tasi lava lana papatisoga. A o le faatumuga a le Agaga Paia is 24 hours a day, 7 days a week. Pe a, pe a tatala au faitotoa lea ia te ia ma lona Agaga Paia na te faatumuina ai tatou. So alo o le tele o le tatou faasoa, o le tele o le tatou tufa i le afioga a le Atua, o le gaogao foi lea o i tatou, ae faatumuina faataga lea o le Agaga Paia, na te faatumuina i tatou ina ia faafouina pea o tatou tagata fou. Mavae o tatou tagata tuai toetoe a faaumatia o tatou tagata tuai, ae fai mai le aposetolo, ae faafouina pea o matou tagata fou i lea taimi ma lea taimi auala i le faatumuga a le Agaga Paia. Amen. Afai ua lape le la tausaga po o le amataga mai o lenei tausaga. Amen. O le vaitau o le toe tulai mai, faatagisia lona Agaga Paia e faatumuina i tatou i lona mana, ia faafouina pea lou tagata i totonu i lea taimi ma lea aso ma lea aso. Pei ua tagi Tavita, faia se loto mamā mo au. Faia se loto fou, se loto mau. Amen. Ea, ou te olioli ai i lau faaolataga. Haleluia. Ia pe i se la tao atu i le vaega lea lona fa. Ia, tāna i lunga i le vaega lea o le. O le a tatou te i luga o le vaega i le north side o le aai. Fuaiupu 13 o le fausiaina lea o le faitotoa o le vanu. Amen. Ia, po o le Valley Gate i lona faaperetaniaina. Ia, po o le liuina foi i tamaiti Matautu soa. Ia. Aleluia. Amen. O lo o talanoa i le faitotoa o Tamaseko i le taimi lenei. Amen. Mataulia o luga, o lea e taatia ai i le taimi o Nehemia, a lea na muamua fausia le faitotoa tuai po o le i taimi Nehemia, po o le faitotoa fou i le taimi lenei. Sosoo ifo ai loa ia ma le faitotoa o le vanu o lo o taua i le taimi lenei po o lo o faaigoaina i le taimi lenei o le faitotoa o Tamaseko. E ala ona taua le faitotoa o Tamaseko ona o le auala tonu lava lea mataulia o le nonofo po o lea i luga o le matu. O le latuga lea o le auala lea i Tamaseko e taua i taimi ia o le Davis Mavis Road. E ala atu lava tau ai i luga i Tamaseko lea e fai mai ai Paulo o le ala e sao. Lea na feagai ai Paulo ma le faaaliga. E tau mai la e sau lava mai luga i Tamaseko, aua e maualuga i luga atu i Kalilaia e i ai Tamaseko. Sau lava mai Tamaseko ae ui mai la i le faitotoa o le pa, faitotoa vanu po o lo o taua le faitotoa o Tamaseko i le taimi lenei. Amen. O lo o talanoa le faitotoa lea o le vanu po o le faitotoa o Tamaseko i le taimi lenei. It's talking about, speaking about the suffering and testing. O lo o talanoa ia i puapuaga ma mafatiaga ma tofotofoga. Amen. Fai mai le aposetolo, fai mai Iakopo, amen. Amuia le tofotofoina pe faaosoosoina, auā amuia le faaosoosoina, auā a uma ona tofotofoina, e maua e ia le pale o le ola. Amen. So Kerisiano, afai ua tatou faiaina i tofotofoga, afai ua tatou faiaina i faaosoosoga, afai ua tatou faiaina i puapuaga ma mafatiaga, ua i le vaitau e tulai mai ai ea, e toe a, toe manumaloina oe i tofotofoga, leaga amuia le faaosoosoina ma tofotofoina, auā a uma ona tofotofoina e maua e ia le pale o le ola. Amen. Sau lava le fili e faafaiaina i tatou. A o le finagalo o le Atua tatou tulai mai o oe o le Kerisiano manumalo, o i tatou o Kerisiano manumalo, ina ia Maua i tatou le pale o le ola. Haleluia. O lo o talanoa mai ai le 2 Korinito muamua fuaiupu e 3 e oo i le fuaiupu e 5. Haleluia. Taimi o puapuaga, taimi o faigata, taimi o tofotofoga. Amen. Pei lava ona ou taua, o le i'a sa fai ma fesootaiga o le au kerisiano, ona sa feagai ma faigata, sa feagai ma tofotofoga, sa feagai ma faaosoosoga. E oo foi i le ausoo, sa maliliu i le maliu, i le maliu faamaturo, se i vanaga le tama o Ioane, na talia o Sepetaio, na maliu a o ia i lona matua. Toeaina, a, a o le au a o le au a 12 ia soo o Iesu, na maliliu uma le oti faamaturo. E le o se oti e fiafia i ai se tasi. E le o se maliu e faapena ona fia oo i ai tagata. Ae ua maliliu suffering ona o le a? O le taumolimoliina mai o le finagalo o le Atua ia oo mai le talalelei i fea? I tuluiga o le lalolagi o lea e te i ai Samoa ma matou i ai. Amen. Afai ua e faiaina, tulai mai. Ala mai, tulai mai ia toe manumaloina se agaga mo ia ma lona Malo. Amen. Ia pei sau maopoopo le tatou atu loa le vaega mulimuli o fetaui ia ma le tatou taimi. Ia, Atua mo le ta faasoa i lenei taeao, o le matagofie o le upu a le Atua i lona talatalaina. Ia, lea foi e matau atu la le pei ona i ai tulaga o lenei lava fausiaina o pa ma faitotoa mea uma e tatalanoa ai. A, o le tele o se ata faataitai mo i tatou, a, o le tulaga o i tatou ina ia fausia tatou i mea uma ina ia toe fausia lelei, faamautuina, faamausagiina tatou, a, o vaega uma ia e tatau ona tapenaina ai tatou. A, Amen. E, o le tatou malumalu atoa le mai upu a le aposetolo Paulo, o malumalu i tatou, a, e nofo ai le Agaga Paia. A, a malu puipuia la le malumalu lea o i tatou, o le afio mai lena o le Atua na te faaatoatoina pe na e talanoa i faatumuga, a, na te faatumu pea tatou ma faatumu pea i tatou, faaaogaina ai pea i tatou lo tatou soifua, le soifua mo le tatou ola, aua le finagalo o le Atua pe a mausali ma toe faaatoatoaina ma toe faafouina. Lea ua taua mai i le vaega e faafouina, a, o le faafouina ina ia atoatoa mea uma ia i totonu ia te i tatou e pei ona fausia mai i le ata atoa o le malumalu lea ma olo na faaleagaina. O le ata foi lena o lou soifuaga faaleagaga Samoa, ma lou olaga ma o maua foi olaga, ina ia faatoatoaina le tapenapenaga lea, ina ia mausali ma anagatā, aua ne i sofaia gofie e le Alii o le lalolagi ma tagi vale o loa lenei, o le vaitau o le tatou toe tulai mai. Pei o le autu nei taeao. Lau toe fesoasoani lea, o le. Viia le Alii, faafetai mo le faasoa. Faatalofa atu i le lau toeaina o Faamanu Fonoti. Talofa Faamanu, talofa Auimatagi, malo. Tagi, ia viia le faafetai, faafetai, faafetai tatalo, faafetai tapuaiga. Le Alii. Faatalofa atu foi si o tatou afine mai Amerika Samoa. Talofa. Ia Ana Togia. O sauniga foi i lenei taeao, o lenei aso mo ia tou Sapati. Malo, viia le Alii. O lea ua tatou o mai fuaiupu 14 e tusa ai ma le tatou tusi faitau. O le fausiga o pa, ia ma le fausiaina o a foi a o faitotoa. Pei lava ona ou taua i le talanoa pa i lou siosiomaga ma lou saogalemu. A pei foi ona talanoa atu faitotoa o le tagata soifua, ia po o le five cents o le tagata, ia o faitotoa ia e puipui lelei e oe ma puipui lelei e au. Praise the Lord. A, o faitotoa, ia o lo o talanoa i lou saogalemu, aemaise ia pa ia, a mo faitotoa o lo o talanoa i lau pule. A faasoasoa ai lau pule faatonutonu folau ai lau puleaga e le gata ia te oe, o si ou aiga, si au fanau. Amen. e tapena ai oe ma lou aiga. Ia le gata foi o le tatou galulue ai totonu o galuega e pei ona valaauina ai i tatou, ia lea i tatou mapa e puipui ai lana auauna ma le aufaigaluega ma le ekalesia. Ia o faitotoa foi e tatou te tatalaina, o faitotoa foi e lē tatau ona tatalaina ina ia saogalemu lava le tatou mafutaga. Amen. Mai le fili ma ana au. O lea tatou o mai foi o 14, o le fausiaina o le faitotoa otaota. O lona faa-Peretania the Dung Gate. O le itu lea i Saute. Amen. O le aai. Mataulia o lea sa i le nofo aso a. Sa amata i le east ia, po o le itu i sasae le amataga o galuega. Ona agae lea agai i le itu i matu. A lea la ua toe sau le savaliga, ia toe amata i lalo o le Saute. Amen. Ia o south lea ua tatou i ai. I le tatou matamataga ia malamalama ai po o fea le itu a. Manaia tele le ma. O lea la ua tatou i lalo i le itu i Saute. E tusa la o le itu i Saute e feagai tonu lava ma le mauga Siona Soana. Ioe, o lea e i ai ma le faitotoa o Siona, o lalo la i le Saute lea tatou te eva ai i lenei taeao Soana. Amen. Ia tatou atu foi tatou taamilo i Samoa a Soana. Tau te oso atu ai i le itu i Saute a i le itu a e taamilo lelei e atoa lelei le malaga i Savaii ma ua matagofie lau malaga. Afai te le i taamilo i Savaii Soala malala oe. Ua soo soo. Manaia, manaia tele. O le faitotoa lea o otaota. Amen. O le i ai le talitonuga foi lea e talanoa mai ai le Esoto e 24 pe 14. A o le aano o le povi, poa taanoa ma lona pau ma lona otaota, ia e susunuina lava i le afi i tua o le togalauafi. O le taulaga lea mo le agasala. Amen. E loa talanoa mai le Levikito e 4, pe 11. O le Levikito e 8, pe 17, ma le Levikito e 16, fuaiupu e 27. O le numera foi e 19, fuaiupu e 4. O le taulaga lea o le taulaga o le agasala. E mataulia e ave i tua le tino o le manu, le pau o le manu, otaota se i tulou. Amen. E vaai lelei lava e le aufaitaulaga se nofoaga e lelei ma le matagofie. E le soona laku a aso i tua. E matua silasila lelei ma vaavaai ai le au ositaulaga lea e ave e sasaa i ai pe susunu, e susunu, e susunuina ai i tua o le aai. Amen. Ae o lo o talanoa mai foi le Luka le 13 fuaiupu e 8. Lea faapea mai ai ia le matai lea na alu atu le asiasiga a le matai i le togalaau, ua i ai le togalaau ua le fua. Fai mai lea o si tumasina, tauia le tumasina. Ia, alofa mai, tuu mai ia lenei tausaga se i ou eli faaliolio. Ia, ma ave i ai ni otaota atonu i le la tausaga o toe fua mai lea. O lo o talanoa o le mea tau o le fertilizer. Ia, po o le faalelei eleele. Amen. O le ata foi lea o le otaota lea e ave e susunuina i tua o le aai. Amen. E susunu i luga o le palapala e le o i ai se po o ni maa po o ni a pe e le foi lea le tulaga o le mea mama ma le matagofie. Amen. Ae o lo o talanoa mai foi le Esekielu e 4 fuaiupu 12 29. O lo o talanoa mai i mea tau o le fuel po o le gas. O le otaota la lea a le otaota o manu ma so o se otaota e fai ai le mea tau o le kesi. Lea ua vaai atu i Samoa ua oo i ai le ituaiga kesi lea. O mea o lauvao, o mea uma lava a avatu la i ai le mix, faaola ai le ogaogi. E kesi, e e ola ai o ngā umu e puka ai mea ai. Amen. O le ata lea tau molimoli mai i. Amen. O loo talanoa i le mea o le mea o le itu i le tino. Speaks of the works of the flesh. Ae o loo talanoa mai le Kalatia e 5 fuaiupu 16 e oo i le fuaiupu 21. O loo faapea mai ai Paulo i le Ekalesia Kalatia. Amen. A tatou savavali i la le tino, o ia tatou savavali i la le agaga, ona faaumatia lea o galuega a le tino. Leaga o le tatou taua lea e fai nei, e le gata o le taua faale-tino, a o le taua faale-agaga. Amen. Ua i le vaitau e toe tulai mai ai, afai na faiaina i tatou ona o le tele o le tatou faale-tino, ae tiai le faale-agaga, o le fautuaga la lea aumai, tatou o i le faitotoa otaota. Amen. Ea, ina ia aveesea lo tatou mananao i le itu i tino, ae tatou savavali faale-agaga. O le ave i tua o le otaota lea ma sumuina i tua o le aai, o le ata lea o le satauro o Keriso, na ave i tua o le aai ma faasatauroina ai Keriso, ina ia ia ola le tagata palapala, faatulai mai le tagata la le agaga i ai oe ma. Amen. E tagitagi mai ai le aposetolo Kalatia, amen, ma lau mai ai ia le itu i le tino o lea e fai ma faapologa i tatou ma tatou faiaina ai. I le fuaiupu lena e 16 e oo i le 21. A o le 22 seia oo i le faaiuga, ae talatala mai ai lea le itu faaleagaga. Amen. Afai la ua tatou faiaina, ua lilifa o tatou tagata i le itu faaletino, ae ua mamasagia le itu faaleagaga, o lea la e taua mai le tatou ulufale i le faitotoa o otaota, seia, se i toe fafagu mai i tatou, se i toe faatulai mai i tatou, se i toe ala mai i tatou. Ua lava lena eva i le tino, ae tatou savavali i la le agaga. Aisea? Leaga e leai sou malosi, e leai se tatou malosi e tetee ai le fili ma ana mailei, ae a e tatou savavali i la le tino, ma ola o i tatou savavali i la le agaga, ma ola faaleagaga, ona e manumalo lea ma tatou manumalo. Amen. Ia pei sau faapopo so alo. Aleluia. Ia na faauma atu loa lea o le ta faasoa e tusa ma le tatou taimi faamolemole so alo. Ia, viia le Atua. O le taua lena e pei ona faafofoga foi i le manaia o le talatalaina o tulaga o vaega ia. Ia auiliili atu vaega e pei ona i ai ia tulaga o le fausiaina e Neemia ma lana aufaigaluega o vaega ia o le pa ma olo ia ua fausiaina i lona malosiaga. Ia, e faafetai loa tatou oo la i le taimi pe lea ua e talanoaina i le otaota, e le faapea e le taua, aua foi sa fai foi tatou ia ma otaota foi lea i le lalolagi, ia e peitai ia lea ua tatou avea i tatou ma tagata fou, mai tala le aposetolo Paulo, ia ua tatou talia Iesu, ua o tagata fou i tatou, ia vavae mea tuai, a ua faafouina i tatou. Lona uiga la ua pei o le talanoa i le fou, fou foi o le a faafouina o ia mea uma, e taua foi la tatou fou i taimi uma, ina ia tatou iloa i tatou ua tagata fou i le Alii. Ia, o otaota mea uma e faitau folo mai Paulo a. Ia. Maua loa le tagata. Maua loa. Maua loa Keriso ua otaota mea. Otaota loa mea uma. Aisea? Ua talia le fou lea. Ua talia le mea fou lea. Ua talia le tagata lea. O ai le tagata lea? O le atoaga lena. O lo tatou ala lena i Malo. O Iesu Keriso, lo tatou Alii Faaola. O lau te se neula. Pe i ai le Alii. O le maiga o le faitotoa otaota o se lapataiga mo oe mo a'u. Taimi lenei ua tatou i ai. Amen. Ia aua ne i lilifa lou soifua auauna i le Alii ma lau mulimuliga i le Atua ma lau faatalitaliga i le Atua i le itu i le tino, a ia lilifa ma ia malosi lou tu faaleagaga. O le uiga lea o le lapataiga mai e Paulo, Ekalesia i Kalatia. Amen. O le ata foi lea o i tatou Kerisiano, e leai so tatou malosi, e leai lava so tatou malosi. Amen. Ae faataga le Agaga Paia e faatomuina i tatou, e pei ona fai mai ai le faitotoa o le vanu, ina ia aua ai ne i lilifa taua i le tino, ae tele i le faaleagaga, leaga e tapena ai lou tagata mo tatou tagata mo ia ma lona Malo. Amen. Toe ki mai lau laau i le vaiaso fou e faauma atu ai a tatou faitotoa. Amen. A tatou matamata mai le faitotoa, pe a tao i o le fale soa. Amen. Tatou mai le fatafaitaulaga, talia ai Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. A uma ona e taumafai lea ia manumaloina se agaga mo ia ma lona Malo. Amen. Praise the Lord. A uma ona manumaloina se agaga, sauni e tofo lou faatuatua ma le tatou faatuatua. Leaga o lea e fai mai ai Iakopo, amuia le faaosoosoina, ua uma ona tofotofoina, e maua e ia le pale o le ola. Praise the Lord. Amen. Ae omai fai mai le faitotoa foi lea faitotoa tuai, e taua lava le ote o tatou tagata tuai, ae avea i tatou o se ua ia Keriso o le tagata fou ia, ua mavae mea tuai faauta ua faafouina mea uma. Praise the Lord. Amen. Tatou omai lea i le taimi lea, o le a? Tatou o a matamata i le faitotoa o otaota i le galuega fita Iesu Keriso na faia i tuapā o le aai, ina ia togi olaina le lalolagi agasala i ai oe ma. O lona finagalo, aua ne i o tatou fano, a ia tatou maua le ola e faavavau. Amen. Ia Samoa, ia o le tatou malu taeao lena i lenei taeao, malu taeao faaleagaga, ia e tusa ai ma le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel, ia i lana polokalame o le malu taeao faaleagaga i lea taeao ma lea taeao. Samoa, o le a foi se upu ua le tautamalii i lau faafofogaaga, ia e matua atu i ina. O le manaoga o le polokalame, aua ne i o tatou fano, aua foi ne i faalumaina i tatou, lea fai mai ai le ia tamo Eliasipa, aua ne i faalumaina i tatou, a ia tatou saofaga atu i le ola e faavavau. Amen. Toe faafetai atu i le tatou CEO, susuga i le faafeagaiga ia Mikaele ma le faletua ma le nofo alo, aemaise foi le aufaigaluega malosi Uelita Oye e Aukilani. Le malosi lava le pulu Soala. Amen. Toe faafetai atu ai foi ia i tatou sponsors, ia ona o le tatou foi pito laau, ia o tatou galulue faatasi ai, ia mo ia mo lona Malo. Toe faafetai atu lava i uso ma tuafafine, auauna le Atua mo latou faletua, le aiga o Keriso o lo o mafuta mai luga o le polokalame. Ia share le tatou polokalame. Amen. O le tatou galuega fai faatasi lea, ia mo ia mo lona Malo. O i se taimi, o le a lava le taimi e toe e maua mai ai lenei polokalame po o lenei auaunaga, ia agalelei le Atua ma faamanuia fuafuaga fai foi o lenei aso, ia agalelei atu le Atua, faamagalo mai foi maua se maua. Tama, faafetai tele lava Agaga Paia i lou mafuta mai, ia aemaise lau upu sa matou faalogologo i ai. O le vaitau o le matou toe tulai mai le Alii e, matou mataitu, le Atua le taumafaiga mai a le fili manaau, aua ne i o matou faiaina ai, ae avea i matou o tagata fou, o tagata manumalo pea, mo oe ma lou Malo Keriso. O le matou faatalitaliga lea, aua ne i faalumaina, a ia matou a ia faasaoina i matou, ia matou fale i le ola e faavavau. Faamagalo mai i maua Tama, ae faamanuia i le aiga o Keriso o faafofoga mai i lenei taeao. Tumau ia te oe le viiga ona o Iesu. Amene, amene. Ia, viia le Atua, mai maua nei mai Wellington. Ia, o le laumua lea o Aotearoa aso. Niu Sila atoa. Ia, ma te faapea atu, ia, manuia lenei aso. Toe ki mai lau laau nei i le afo le 3 agai i 4. Ia, o le a pesepese atu ai tamaiti o le mauga. Susuga le alii aoao ia Vaiouga, Fono Mafiti. Ia, ma si o matou toeaina, toeaina o toeaina, o Anae, ia, auā le polokalame o le manaia o le manava o galuega. Ia, ona toe faaiu lea le po nanei, ia, o le a mataumafai atu ai foi lea ma le susuga i le alii ao nei. Ia, pe a po le ta o le 6, po le ta o le 7, e pule mai lava le CEO, a taumafai atu ai Wellington, ia, i le laoai a le tupu a nanei. Ia, tapena mai foi o lo o i ai nisi o ana auauna, ia, o lo o faasolosolo mai, ia tusa ai ma auaunaga a le Global Kingdom TV Channel i lenei taeao. Ia, mai maua nei ma te faapea atu, tofa soifua. Hey sis, where you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UQ Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.